Kareson kini bagoyang, baitu kandak karetai. Alek di tangan urang, pabilo kasiah kito ka sampai. Arek di tangan urang, pabilo kasiah kito ka sampai. Uda Pebi alah takantuak, lah ka balakang bajalan-jalannyo. Bangkalai Tuan saisuak, kini di ma latak-lataknyo. Bangkalai Tuan saisuak, kini di ma latak-lataknyo. Nan baju ijau lah tagak pulo, antah apo bacaliak-caliak, elok bakamari ka muko, basalam elah jo adiak. Eloklah Uda ka muko, kok iyo capek lah ka babaliak. Tarimo kasih banyak-banyak, lai inyo basalam juo. Ka denai mangaku indak, ka kian lai barulang juo. Ka denai mangaku indak, ka kian barulang juo. Den pandang si buruang tabang, rantiang nan indak ka putuih. Den gantang, sok den gantang, lah kuruih, badan den kuruih. Dek Mas Beni babaju itam, sabana gagah bakacomato, nan duo alai bagiakan, nan salai-lai di ma lataknyo. Duo alai lah bagiakan, dek Pak Daniel kecekan kek inyo. Oi, bakandak songo dibari, bagurau samalam nan ko, alah kini ane mambari, baa Uda ko pai sajo. Alah kini Uda mambari, baa Uda ko pai sajo. Bakandak lah didendangan, bagurau samalam nan ko, bara bana ka malupokan di ruang mato, ai bamainnyo. Kareson kini bagoyang, baitu kandak karetai. Alek di tangan urang, pabilo kasiah kito ka sampai. Arek di tangan urang, pabilo kasiah kito ka sampai. Da Buyuang mancigok-cigok, kok ndak ka basalam pulang sajolah. Awak da sabana arok, tapi inyo sampilik bana. Dek ulah talampau arok, sampilik bana. Mas Beni rintang dek HP, mungkin Nyai manyuruah pulang. Di ma den indak ka cameh, pamenan den digaduah urang. Di ma awak indak ka paneh, pamenan awak digaduah urang. Caliak nan baju sirah di balakang, lah itam-itam lah tumak kaniangnyo. Antah apo nan nyo lakekan, antah kopi, antah cilaleknyo. Caliak lah ka balakang, lah itam-itam lah tu mukonyo. Itu tentara lah baliak parang. Oi, baitu bana jalenyo. Oi, ka kalah main jo urang. Oi, jan bacando iko. Kok kalah main jo urang, lah bacoret-coret mukonyo.